Ufunale kusukume mina kube mina engibabhekayo. Hayi ngizoba khona ngoba phela ngindoda nami. Ngizoba khona nje ngizobagcina bonke abagodi bakamfowethu. Sana sibhizi nendaba zakwaDlamuka sizithetha ngathi siyazazi kodwa sizazela kwi-TV. Molweni yini namkela kuMamgobhozi TV. Kule video sathetha ngabakwaDlamuka njengoba senditshilo, sithetha ngosiyacela, sithetha ngothando, sithetha ngotata omncika siyacela nangotata kasiyacela ongasekhoyo. Now ke abakwaThabethe kulothando okanye kulotata kaThando baye baveza into ku season 6 episode 10 we-reality TV show ebizwa ngoba isencane lengane. Bathi umntana kaThando akafani tu noSiyacela, ufana notata omkhulu wakhe uDlamuka jikijiki, kwathiwa ufana noNjabulo ngumntana kaNjabulo, uNjabulo ngokamamkhulu kaSiyacela. And then ke ngoku abantu ingakumbi nina ama-YouTube viewers ndiye ndanibona kwi-comment section niveza enye i-conversation nisithi ithini into kaSiyacela yena, ngoba uSiyacela lo kuthiwa umntana singowakhe, xa simjongile sifumanisa ukuba kwayena akafani notata wakhe. uSiyacela ufana notata omncinci. Utata omncinci ke ngulo besikhe sambona ethetha namakhosikazi katata uDlamuka ongasekhoyo. Sithi ke naye kuba ngokwesulu azange wababona amakhosikazi ephumela ngaphandle, so wabesithi ke nomamkhulu ba bekufanele ba kaloku bangenwe, uyaqonda. Bathi ke bona kamakhosikazi katata uDlamuka, utata uDlamuka wayethe akafuni mntu kwifamily yakhe ozawungena amakhosikazi akhe. So uthi yena utata omncinci lo kuthiwa noSiyacela yena angawakhona la makhosikazi katata uDlamuka onke, uyindoda. Kuthiwa ke ngoku mhlawumbi uMakaSiyacela wafika utata uDlamuka umshini ungasasebenzi kakuhle, so kuthi mhlawumbi utata uDlamuka waye wacela ubrother wakhe lo ngutata omncifa noSiyacela uba makekhe amithise unkosikazi wakhe kuba ke nake besemdala. Hey bethunane siyazithetha izigaxa kwathina, but ke ngoku kwale ithethwe ngutata kaThando uthe le ntombazana ibize nayo ba ibone kuFacebook lento. So lento ke vele ibiyinto ebithethwa ngabantu, then ke ukubona abantu bakulothando yangabo abayithi bhudlu sebenza ke ngokuba abantu bayithethe openly, sekude kuphinde kuthethwe nangale kaSiyacela into ongafaniyo notata wakhe. Kodwa ke bethunane according to i-DNA, i-DNA umuntu yakwazi ufana even nokhokho wakhe. Siyacela akho nto wrong bafana notata omncinci wakhe, kwa umntana kaThando akho nto wrong ba afana notata omkhulu wakhe, because i-genes guys, i-genes. Yazi abantu abaninzi baye bavela ku-comment section babechaza hayi mna abantwana bam bafana notamkhulu wabo, umntana wentombazana ufana nomakhulu njalo njalo. So it's a normal thing bethunane, akuthethi ukuthi uba umntanakho ufana no-father-in-law wena uleli no-father-in-law. Mamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.